Desde ayer estamos en esta vaina. Diablo, mamá. Esto hasta las 15. Ya fui cagada. Ya lo sabes. Mamá, viste. Se casaron y volvieron. Hecho una cagadita. Y la canción es su buena. Ay, no, pero si es Javi. No puedo. Y todo empezó con una conversación en la lengua. Mira el estado. Ay, el pianista, Javi, como es la coño. Es menor. ¿Dónde vamos? Aquí estamos, Fraga, está grabando, dime. Quemando palitos, Iván. Que no diga que Hey. mañana con todas las piedras, tú eres la tropa en estos pies. No. Para Licey. Para la española. Oye, pero esos músicos no por una canción que le pagaron. Ya lo sabes. Se hicieron pegados. Allí toda la gente de cantar a ver si se jalta. ¿Qué fue que quería típico? ¿Cuál? Güey, auxilio. Para la calle con la fraga. Ya tú sabes. ¡Para la calle! Ahora es que falta, ahora que va por mitad la canción. Ay, En fogata que estamos hoy. En fogata con la fraga. Ya tú sabes. 32 segundos le quedan. Carol, Medio mire. 32 segundos le quedan. Oye, 16 minutos. Estoy grabando. 16 minutos y 44 segundos. Ahí está completo. Auxilio. Ya, 16 minutos.